Insung Maicham, September tarik 21. A thupi: Kitiam kiu in. Changtel: Mathai bung 5 chang 34 leh 35. Himaleh, kei vang in ka hil la hiu, kihâksial himhim kiu inla, vansam in kitiam kiu in; zia chu Pathian lalchutpha ahi ngal a. Leisam inle kihâksial diak kiu in; zia chu a keng ngakna ahi ngal a. Jerusalem sam inle kitiam diak kiu in; zia chu lal lopi khawpi ahi ngal a. Thuthunglui hun ah khan Pathian in Israel chate chu a min lam ah zuau ah kimawk tiam tiamlo dingin a hiatsak hi. Pathian min ah kihâksial a kitiam ta chu bawsiat lo a sukpitin ngei ding ti ahi. Pharisaite chun Pathian min lam lo ah kitiamte chu taksua ah poimaw khel puai ti'n a zilsak ua. Zia bep chu hilo in, kitiamna chu min lam dungzui ua poimaw dan kibanglo hi in a gen ui. Lal Jesu'n kitiam poimaw zia ahi. Juda sakhua zilsaktute'n kitiam dan chuam chuam a poimaw dan kibanglo gual ah a zilsak uh chu nasatak in a dem hi. Lei leh van leh a sung ah thil um zosia hi Pathian tawh kizawm vek ahi ziak un, bang min hile le lam ah kitiamna chun Pathian a pang vek hi ti hiatsak hi. Min kitiamna a bawl a, a ngai poimaw zuilo sâng in kitiamlo ngai ding a ti ahi. Lal Jesu'n kitiam hi a hua leh a doilo himhim ahi pua. A doi pen leh a ngai poimaw zawk chu kitiam in a tuk tak thudik gen leh diktak ah hinkhua mat hi ahi. Min a hin dan dik leh pha a hinkhua a latsak chun kitiam khel ngailo ding ahi. Tuni hin i zildaw ding ua poimaw pen chu i thilbawl zosiau ah diktak leh fel tak ah bawl zel mai hi ahi. Nasatak ah kitiam a, kihâksial a bawl kit diak lo hin midangte â ding ah haksatna a siam ban un, eima le ginumlo i kisua sek ui.